Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ko e pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 15 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema. Pea ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. ʻOku toʻo ʻetau Kalofiama ko ia he pongipongi ni, ʻIpiseli ko ia ki he Hepelū, vahe ko ia hono 10, veesi 5 ki hono 10. Ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki ʻa e veesi 7, pea mo e veesi ko ia hono 9. Ko e veesi 7 ʻoku ʻasi he kupuʻi sētesi tatau, ʻoku toe ʻasi pē mo ia he veesi hono 9. Ko e kupuʻi sētesi he veesi hono 7, ʻa ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea: ʻOku ou haʻu ke fai ho finangalo. Ko e liliu eni ʻa Uesi, paaki motuʻa. Ko e veesi hono 9 ʻoku toe ʻasi ai pē foʻi kupuʻi lea tatau: Vakai, ʻoku ou haʻu ke fai ho finangalo. Ko e fakakaukau ē, toki maʻu faingamālie muʻa pea ke toki lau Hepelū vahe 10 veesi 5 ki he 10, pe te ke lau kotoa ai pē ʻe koe ia vahe 10, ko e kotoa tāpango fakakoloa. Ka ko e fakakaukau toʻo mei he veesi hono 5 ki he 10, ko e veesi 7 eni mo e 9 ʻoku ou lau atu e foʻi kupuʻi sētesi ko ia: Vakai, ʻoku ou haʻu ke fai ho finangalo. Ko e potu folofola tāpuaki ʻaupito eni, kapau te ke maʻu faingamālie pea ke lau, pea ke fakalaulauloto ki ai he ʻaho ni heʻetau Kalofiama. Ko e palōfisai kotoa pē eni pea mo hono fatu pē eni e tangata hiki tohi, neongo ko e hiki tohi eni tohi Hepelū, ka ko ʻenau ngāueʻaki e ngaahi palōfisai pea mei he Fuakava Motuʻa, ʻa e fakamatala fekauʻaki ko ia pea mo Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻa ʻoku fungani ange pea ʻoku mālie ange, ko ʻetau hanga fakatokangaʻi ʻa e ongo kupuʻi lea ko eni he veesi 7 mo e veesi hono 9, ʻa ʻene pehē, ko ʻeku haʻu ke fai ho finangalo. Manatuʻi maʻu pē ko e foʻi moʻoni eni ʻe kāinga Kalisitiane, ko e taimi naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu noaʻia, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu ko e ʻeva, ʻikai. Ko ʻene haʻu he foʻi misiona, ko ʻene haʻu ke fai e finangalo ʻo e Tamai. Naʻe fekauʻi mai ia ʻi he foʻi misiona. Pea ko e misiona ko ia ʻoku ke ʻosi meaʻi pē, ko ʻene haʻu ke pekia he kolosi, pea telio, pea toe tuʻu hake, pea foki ai ki he Tamai. ʻI he kaveinga pea mo e taumuʻa ko ʻene haʻu ke fai e feilaulau, ke fakamoʻui ai ʻa e tangata, ʻa koe pea mo au, pea mei he vanu ko ia ʻo e angahala. Ka ko e lea mālie ʻoku ne ngāueʻaki ʻe Hepelū heni, he liliu ko ia ʻa Uesi, 7 pea mo e 9, ko ʻeku haʻu ke fai ho finangalo. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ke fai hono loto. Kapau te ke manatuʻi pē ʻene lotu ko ia ʻi he ngoueʻanga ko ia Ketisemani, naʻa ne talaange, ʻE Tamai, ʻoku ʻikai ke u loto ke fai hoku loto, kae fai pē muʻa ho finangalo. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha founga ke fakalaka ai ʻa e ipu ni, pea ʻoua naʻa fai hoku loto. Pea kapau leva ʻoku ʻikai toe ha founga, ka ko ho finangalo pē ke u inu ʻa e ipu, pea ko ʻene lotu ia, ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai ho finangalo. Ko e fakalea mālie ʻoku ngāueʻaki ʻe Maʻake he vahe 15, ʻa e kupuʻi lotu tatau pē, kae ngāueʻaki ʻe Maʻake ʻi he liliu fakatonga ko ia ʻa Uesi, ʻa e kupuʻi sētesi ko eni, ʻoua naʻa tuku ke fai ʻeku faʻiteliha. Hanga leva ʻe Uesi ʻo liliu fakatonga ʻi he kupuʻi sētesi ko ia, ʻoua naʻa tuku ke fai ʻeku faʻiteliha. ʻA ia ko e ngaahi liliu Tohi Tapu fakatonga ʻoku nau ngāueʻaki fakalea ke ʻoua naʻa fai hoku loto. ʻOku ou tui ko e palopalema lahi eni ʻo e lotu, ko ʻetau haʻu ko ē ki he lotu ka tau ō mai pē ʻo fai hotau loto, pe fai pē ʻetau faʻiteliha. Ka ʻoku moʻoni ʻa e lotu ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū. He ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ni, ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ki māmani, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua, ʻo hoko ia ko ʻImanuela, ʻo nofo ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ka koeʻuhi ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ʻo nofo ʻi māmani, ko ʻene haʻu ia ke fakahoʻata mai ki tuʻa ʻa e faʻahinga moʻui ʻoku totonu mo taau ke ke moʻui ki ai, pea u moʻui ʻaki, ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua ʻi māmani. Ko e ʻuhinga naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, ʻo haʻu ʻo nofo ʻi māmani, ʻo tui fakataha ʻa e sū ʻoku ke tui, ʻo moʻui fakataha he foʻi māmani ko eni, ka naʻe tō atu ʻene moʻui naʻe kei fakahōifua pē ki he ʻOtua. Pea ko ʻene faʻahinga respond, ko ʻene faʻahinga fakafeangai ki he ngaahi palopalema, ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui. Ko ʻene tā mai ʻa e sīpinga kiate koe pea mo au. ʻE pehē pē ʻetau ʻaʻeva he māmani ko eni, mo ʻetau fakafeangai pe response ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai he ʻātakai, pea ke tau kei fakahōifua ai pē ki he ʻOtua. Pea ko e lea mālie naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi he fakaliliu lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Uesi, Maʻake vahe hono 15, ʻa ʻene lotu ko ia Ketisemani, kae kehe e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Maʻake, pehē ʻe Sīsū, ʻoua naʻa tuku ke fai ʻeku faʻiteliha. ʻE kāinga Kalisitiane, mahuʻinga ʻaupito ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ki he ʻOtua, ʻoua te ke fai hoʻo faʻiteliha. ʻOua naʻa teitei fai ho loto. Ko ʻetau haʻu ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e lea ʻoku ngāueʻaki he veesi 7 mo e 9, ko ʻeku haʻu ke fai hono finangalo. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki he māmani ko eni naʻe ʻikai haʻu ke fai hono loto, pe fai ʻene faʻiteliha, pe ko ʻene haʻu ʻo ʻeva, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu ʻo takai māmani, ʻikai. Ko ʻene haʻu he foʻi misiona makehe ke fai hotau fakamoʻui mo hotau fakatau ʻi he kolosi ko ia ʻi Kalevale. Ko e lea mālie moʻoni kapau te ke fakatokangaʻi mei he veesi hono 5 ʻo aʻu ki he 10. ʻOku hanga fakatokangaʻi ʻa e vivili pea mo e feinga mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko e talu ʻa e tō e ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻĀtama mo ʻIvi, mei he kamataʻanga. Pea mo e feinga mai pē ʻa e ʻOtua heʻene ʻofa, ʻene feinga mai ke feohi mo e tangata. Meʻapango naʻe hola ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻo toitoi, tohi Sēnesi vahe hono 3 veesi hono 8, ʻene vivili mai mo e feinga mai ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻOtua ē kuo fai e tō pea mo e talangataʻa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Ka naʻe kei hāʻele mai pē ʻOtua ko e fie feohi. Kapau te ke hanga fakatokangaʻi e ngaahi veesi ko eni, veesi 5 ʻalu hifo ki he veesi hono 10, Hepelū 10, ʻoku ne pehē, ʻoku fakahaaʻi mai he ʻOtua ia ʻi he voliume ʻo e ngaahi tohi. Pe ko e takainga tohi na ʻi he liliu ko ē ʻo e ngaahi ko ia ʻe Uesi. ʻOku ʻuhinga ia ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Manatuʻi pē, ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua ko e written word, ʻoku ʻuhinga ia ko e logos. Ko e rhema, ko e lea hangatonu ia, audible voice of God, ʻe connect ia ki ho laumālie ko ē ʻoʻou. Ka ko e takainga tohi ʻoku ʻuhinga ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e māvae ko ia ʻa e tangata pea mo e ʻOtua koeʻuhi ko e angahala, naʻe hoko leva ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua ʻo hoko ia ko e takainga tohi, pe ko e voliume ngaahi tohi. Ko e founga ʻoku lea atu ai ʻa e ʻOtua kiate koe. Ke ke connect, ke ke fetuʻutaki pea mo e ʻOtua ko e folofola. Ko e taimi ʻoku ke lotu ai, ko e taimi ʻoku ke lea ai, pe ke talanoa ai ki he ʻOtua. Ko e taimi ʻoku ke lau e folofola ʻa e ʻOtua, ko e taimi ʻoku lea atu ai e ʻOtua kiate koe. Manatuʻi maʻu pē ke ke haʻu ke ke feohi pea mo ha taha, kuo pau pē ke ke talanoa ki he tokotaha ko ia, pea talanoa mai e tokotaha ko ia kiate koe. He kapau te ke talanoa tokotaha pē koe, ʻoku ui ia ko e one way traffic, pea ʻai ko e foʻi halanga fetuʻutaki pē ia ʻe taha. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoʻo haʻu ke ke feohi pea mo e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ke tuʻunga haʻo taimi ke lea atu e ʻOtua kiate koe ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku pehē leva e fakamatala ki he Hepelū, te ke toki maʻu e fakamatala veesi 5 ki he 10. ʻA e tala mai, ʻa e feinga mai ʻOtua ke lea mai kiate kitautolu ʻi he voliume, pe ko e fuʻu takainga tohi ʻoku ʻiloa ko e logos, pe ko e written word. ʻA ia ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e feinga pē ʻOtua ke kei communicate, ke kei fetuʻutaki mo koe pea mo au. Neongo kuo tau tō misi pea mei he maaka. Neongo kuo fai e māvae pea mo e ʻOtua koeʻuhi ko e angahala. Ka ke sio ki he loto ʻo e ʻOtua ʻene kei vivili mai. ʻA ia ko ʻene feinga mai ia ʻi he fuʻu takainga tohi ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku lea mai he Fuakava Motuʻa ʻi he ngaahi tohi kuo ʻosi fakaivia, 39 Fuakava Motuʻa, 27 Fuakava Foʻou, tānaki fakataha tohi ʻe 66. ʻA e vivili pea mo e feinga mai ʻa e ʻOtua ke feohi pea mo koe, neongo ʻetau misi ʻa e maaka. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻikai ke ʻi ai haʻatau taimi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻene feinga mai ʻi he fuʻu takainga tohi, naʻa tau kei motuhia pē, ka tuku ngā, ʻikai ke ʻi ai haʻatau taimi ke tau lau e folofola, pea ke tau nofo ʻOtua, pea motuhia e fetuʻutaki ʻa e ʻOtua mo e tangata. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻo lau e veesi hono 5 ki he 10, Hepelū vahe hono 10, tala mai naʻe teuteuʻi leva ʻe he ʻOtua ia ʻa e sino. Pea hoko mai leva ʻa Sīsū ʻo nofo he sino ko ia ʻi māmani. Ko e incarnation ia, ko e tāpanekale ia ʻa e ʻOtua ʻi he tangata. Pea nofo leva ia, Sione 1 pea veesi hono 14, pea naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻo kakano. Pea nofo ia ʻiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻunu atu ai he ngaahi ʻaho ko eni, kuo lau ʻaho pē pea hokosia e ʻaho, ʻoku tau fakamanatu fakamāmani lahi ai ʻa e ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e hoko mai ʻa Sīsū, ʻosi maau e foʻi sino ko ia. Pea ko ʻene hoko mai ʻo nofo he sino ko ia, ke fai e feilaulau ʻi he kolosi. ʻI hoʻo lau ko ē veesi hono 5 ki he 10, Hepelū 10, tala mai, kuo ʻosi fakataʻeʻaongaʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e feilaulau monumanu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e founga naʻa nau ngāueʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e ʻomai ʻa e monumanu haohaoa. Pea tāmateʻi ia pea toʻo hono toto, ko e toto ia naʻe fai ko ē e ngāue ko ē ke fakamolemole ko ē ʻetau ngaahi angahala. ʻOsi fakamatala ko ē ʻa Hepelū, tala mai, koeʻuhi kuo ʻosi pau ke hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOsi teuteu ʻe he ʻOtua e sino ʻi māmani ke hoko mai ki ai ʻo faʻu fale pe tāpanekale ia ʻi māmani, ʻo nofo fakataha mo kitautolu ʻi he kaveinga mo e taumuʻa ke ʻalu ki he kolosi, ʻo feilaulau pea mate tā tuʻo taha he kolosi, pea tafi hono taʻataʻa ke fakamolemole kitautolu. Koeʻuhi ko e foʻi misiona ko ia ʻamanaki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo ʻosi hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakataʻeʻaongaʻi e meʻa Fuakava Motuʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e feilaulau e Fuakava Motuʻa ka kuo ʻosi ngata ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha feilaulau monumanu. Ko e feilaulau ʻoku tā tuʻo taha pē. Ko e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e feinga ʻa e tangata mahiki te tala mai, ʻoku lelei ange ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi he toto ko ē monumanu. ʻOku lelei ange e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi Kalevale ʻi he feilaulau naʻe ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa ke fanga monumanu. Pea ko e ʻuhinga hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne haʻu ʻo fakafetongi ʻa e foʻi feilaulau mo e foʻi sisitemi naʻe ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa. Ko e palopalema e Fuakava Motuʻa, he kapau te ke hala koe ha monumanu, ko e siʻi fakaʻofa ē ko koe, ʻe maʻu fē ha monumanu ke mate ia ke ne hanga ʻo fakafetongi, pea fai e ngāue ki hoʻo angahala. Kae fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau ai ʻa e masiva pea mo e koloaʻia. ʻOku tatau ai e māʻolunga pea mo e māʻulalo. He ko ʻene pekia, naʻe pekia tā tuʻo taha. Pea ko hono taʻataʻa ʻoku ʻatā ia ki ha taha pē. ʻO tatau pē ʻa e māʻolunga mo e māʻulalo. ʻO tatau pē ʻa e koloaʻia pea mo e masiva. Ha faʻahinga lanu pē, ha faʻahinga fonua pē. ʻA e tangata mo e fefine, pōpula pea mo e tauʻatāina. Talavou, finemui, tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Ko ʻene pekia naʻe tā tuʻo taha. ʻAtā ia ki he tokotaha kotoa pē. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻa e palōfisai ʻoku ngāueʻaki ʻe Hepelū he vahe hono 10. Kuo ʻosi feinga mai ʻOtua ʻi he fuʻu kāinga tohi ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai pē ke lava ke fai fetuʻutaki, ʻoku tau kei disconnect pē kitautolu pea mo e volume ʻa e ʻOtua ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ha taimi ke tau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku lea mai ʻOtua heʻene folofola ka tau talangataʻa pea tau fakafefeka. ʻIkai lava ke fai ʻa e foʻi feohi ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Pea hili ange e volume ʻo e ngaahi tohi, kuo hoko mai e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ke tāpanekale, pea pehē leva e fakamatala, kuo ne ʻosi tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ʻa e body. Pea hoko mai leva ʻa Sīsū ʻo nofo he sino ko ia, ʻo tāpanekale, ʻo fononga fakataha mo kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻasi ʻa Hepelū vahe 4, talamai ko e 14, 15, 16, ʻoku tau maʻu e fungani taulaʻeiki, ʻoku ne ʻiloʻi pea ne ongoʻi lelei ʻetau faingataʻaʻia. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe ʻi māmani ʻa Sīsū, ʻo tui ʻe Sīsū ʻoku ke tui. Ko hoʻo tangi ʻoku ne ongoʻi. Ko e meʻa ko ē naʻa ke fou ai, naʻe fou pehē pē ʻa Sīsū. Hono lavakiʻi ʻa e sītuʻa, hono lauʻi, hono tuʻu hifo. Naʻa nau ʻanuhia ia, naʻa nau fusi hono kava, naʻa nau uipi, naʻa nau fakamauʻi taʻetotonu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai? Naʻe ʻosi tesi ʻa Sīsū ʻi he meʻa kotokotoa pē. He ko e ʻuhinga ʻene hoko mai ke feʻao fakataha pea mo koe, ke tangi fakataha pea mo koe, faingataʻaʻia fakataha pea ne mahinoʻi e meʻa ʻoku ke fou ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ko e nānā foki ke tau kātoanga hoko mai ʻa Sīsū ʻo nofoʻia ʻiate kitautolu. Pea tāpanekale ʻiate kitautolu. Nofoʻia ʻiate kitautolu. Pea hoko mai e ʻOtua, pea ne faʻu fale heʻetau ngaahi moʻui. Ko ʻImanuela ē, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea hoko atu leva ki he kolosi ʻo fai e feilaulau tā tuʻo taha maʻa kitautolu. Ko ʻene haʻu ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE kāinga Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻetau moʻui he foʻi māmani. Pea ko ʻetau moʻui pē ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa fai ho loto, pea ʻoua naʻa fai hoʻo faʻiteliha. ʻE Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē. Pea ke langilangiʻia pē ho huafa he ʻaho ko eni, ʻe Tamai. Pea ke fai pē ho finangalo. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.